Аса де дика хилла, шаьрга марша вогӀийла. Вай вовшах кхетта меттиг дона. Оха ахь истори теллича, хӀора дийнахь кел-кел, хаза-хаза хӀумаш хезаш дона, хазаш дона меттахь ду вай, яхь йолу дона, къонахий баьхначу меттахь ду вай, хӀокхара дона, Къуйбалдис со хьалавеанчарна дуьйцуша, орца аьлча, хӀокху цхьана юьртара 500 бере дона. Дукха сиха кечлой араволий, тӀаман дона дӀахӀоттуш хилла юрт ю хӀара. ТӀаккха дӀакхоьссина яра дона. ТӀаккха баххаш бен бисна бацара. Вай дайн гӀиллакхаш дона, вай ден даш ма хиларх тера дона. Вай дона, массо а меттахь дона. Метта йолу бӀаьнчаш ю, тӀаккха хӀара тайпа шира юьрташ ю, йолу метта хӀиттош дона. ТӀаккха вай дуккха а дона, хӀора яхь болх бина дона. ХӀара бахам, хӀокхул боккха бахам буй те аьлла, кхин боккха бахам боцуш, боккха бахам бу хӀара. ХӀунда аьлча вай муьлш хилла дона. Вай муьлш ду, вай дай муьлш хилла вайна хаьа. Иза вай диц ца дар, уггар боккха бахам бу-кх дона. Цундела тахана ша верриге а дона, ара а ваьлла къахьоьгуш волчарна суна шуна массарна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа. ТӀаккха вай Дала мукъ лахь кеста хӀара юха шаройхь йош йолу дона, крепость дона. Шен 1000, 8000 шо зама шен дийцара дона, вай баккхийчара дийцарехь, тӀаккха тӀаьхьа йолу церан билгалошций дона, йоккха дона, хьалха хилла дона, крепость ю иза а дона, меттахӀоттийна долуш ду вай дона. ТӀаккха хӀара вай иштта хаза меттахӀоттош ю. ТӀаккха ас со хьалхавеанча аьллера, хӀокхахь хӀора керт дона хаза тайнаг ду. Иза вай дай дона, безаш вай дай дона, дайша лелийнарг дезаш, тӀаккха кхане ирсе хила лаьаш хир ву. ГӀо кечйинчун дона, гӀо кечйина аьлла дона, иштта мидаллур ю вай аьлла дона, специально дона дӀакхайкхийнера. Цундела дона, Дала мукъ лахь, хӀора ша хиллачул а хаза дона вай шен вид, тӀаккха гал ца боккхуш ю, ха меттахӀоттор ю вай, Дала мукъ лахь. Суна шуна массарна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа дона. Уже иштта хьо дӀахьаьжча дона, сурт дона, мел хаза хилчий дона, хьежа кӀордош хуьлу дона. Мел дӀахьежа, хьежачий кӀорда ца деш дона, оццул хаза меттиг ю хӀара дона. Особенно иштта йисте а ваьлла, дӀахьаьжча дона, суна цхьа дуьнен чохь кхин хаза хӀума хир дуй те олий дона, оццул син паргӀат меттиг ю хӀара. Вай дона, меттигаш дона, ден хӀунда деш ю, вай къоман гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, тӀаккха Ӏадаташ да ца дайта. Дуьнен чохь дӀа мел хьош йолу политика дона, адамалла бохуш дӀадоккхуш, дӀахьош ю-кх дона. Дин дохош, адамалла дона, культура олу, сон культура юкъара дӀа а яьккхина, адам адам хилла ца дуьтуш, акхаро акхаро хилла ца юьтуш, таг таг хилла ца вуьтуш, зуда зуда хилла ца вуьтуш дона, хьо дуьнен чу хьо ладоьгӀча велча, шайиг политика дона, иза тӀе дона, Делан мостагӀаш иза тӀе веара-кх дона. ТӀаккха массара а ойла йо, вайна дуьхьал дона, вон болх бан ара хӀунда бовла те уьш, вай сийсаздеш, дан гӀерташ роликаш, тӀаккха вай нохчийн мотт буьйцуш болу нахана уьш дӀа а буьгий Европе охьа а ховш бой, царна ахча расходаш еш, цара и хӀунда леладо те? Вай и леладо аьлча, ца леладо дона бохуш хуьлу дона. И цара хӀунда леладо? Вай дин дуьйцун дела, вай гӀиллакх дуьйцун дела дона, вай истори юьйцу дела дона. ТӀаккха дона, царна дуьненахь дона, хьадаккха гӀерташ болчу наха дона, яккхий пачхьалкхаш ма яц уьш, но яккхий пачхьалкхаш чохь дона, и цхьа итт чу диллина дуккха ахча, дуккха дона, хьекъал дукха дона, целый институт ю-кх церан дона. ХӀинца ахь ладоьгӀча Османский импери бусалба дона, йоккха пачхьалкх хилла-кх и дона. И йоха муха йина аьлла ахь цунна хьаьжча, деккъа эладиташ сий йохийна ю-кх и ша ерриге а дона. И доьзал шу ахь барт галбоккхуш, тӀаккха вежарий вежаршна дуьхьал бохуш, тӀаккха массо а цара ахь мел дина хӀума дона, ахь муха дохийна аьлча, эладиташ, пуьчашций, харцонашций дона. Ас даим боху дона, оцу иштта Абу Бакр Сиддикъ дона, Дела реза хуьлда царна дона, Ӏусманна дуьхьал ваьккхича. Пайхамаран асхьаб ву, дуьнен чохь волуш, ялсамане яьккхина ву, уггар комаьрша хиллачарах асхьаб ву, Пайхамар шен хьоахь дона хестийна асхьаб ву дона, хаза дешнаш баьхна ву дона. Цунна Абу-Бакр Сиддикъ дона, уггар тоьллачохь волу асхьабийн кӀант, цунна дуьхьал муха ваьккхина. Харц кехат яздина. Тахана вайна юкъахь деш дерг хӀун ду дона? Доцург дуьйцуш, хӀуъу дийца эхь ца хета. ТӀаккха и бакъ ду бохуш Ӏаш хуьлу, ткъа цхьаболчара и сан бала бац бохуш. ТӀаккха вай хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш берш, церан доьзалш, шун доьзалш, вай доьзалш дона, и шена касаться деш дац моьттуш дона. ТӀаккха ахь шен цӀе яьккхича, хьан сан цӀе ма яьккхина цо дона. А до этого сан цӀе яьккхичий цо дона, ле Абу-Бакран цӀе яьккхичий цо дона, ле ЖихӀадан цӀе яьккхичий дона, иза ему не касается дона. А когда цуьнан шен цӀе яьккхича, цо сан цӀе ма яьккхина бохуш, шец вуьйлуш. Вай цо дуьххьара дуьйна дӀа ма ю хьан цӀе йоккхуш дона. Обязательно перечисляться беш. Перечисляться бац, хӀокху некъа тӀехь мел верг ма ву цо вуьйцуш верг дона. ХӀокхахь балахь верг ма ву цо вуьйцуш верг дона. Кхин ала йиш йоцуш дона. Хьо керст ву хьо, хьо кафир ву хьо, хьо мунафикъ ву хьо бохуш хилча, кхин хӀун алийта воллу хьо цуьнга дона. А иза бохуш хилча, и шена бохуш дац дона бохуш, шиъ Ӏаш кхаьждинарг дона. Иза тӀехь вай болх бан беза, тӀаккха иза тӀехь дона вай и нахана довзийта деза, хӀоранна дона хаийта деза. Вай юкъахь дона барт бу, и барт вай галбоккхуьйтур бац аьлла массо а дона, иза тӀехь вай некъа тӀехь хӀинца идеологический болх беш ду вай, кечамаш беш дона. Тахана Джамбулат дона, Дела реза хуьлда, Дала декъала войла винчу денца дона. Дала декъала войла Илхам, хьо винчу денца дона. А шиъ дона, именинник ву вай долчохь дона. Вахьужас дона. Джамбулатас дона, дуккха белхаш бина иза тӀехь дона. ТӀаккха вай кега мел йо вай истори дона, дуьне мел ду яьржина ю, хаза истори ю вай дона. ТӀаккха вай дай тоьлла яхь йолуш, доьналла долуш, ийман долуш, даим паргӀат дахар дезаш, къийсамаш латтийна бу. Тахана вайна церан массара а хьегна къа бахьана долуш, дина доӀанаш бахьана долуш, вай тахана маьрша дахар ду-кх вай долчохь. Вай маьрша ду, вай мехкан дай ду, вай паргӀат дин лелош ду, вай цхьа а вайга хьо дона, иштта хила хьо, вуьшта хила бохуш цхьа а воцуш, адамийн хьашташ кхочушдеш, хӀинца хӀара вайн сингаттам тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀинца муьлхха пачхьалкхе хьадаккхийша дона, да, действительно дона, церан бюджете дона деш долу гӀо массарна а дина, тӀаккха муьлхха пачхьалкхехь вай санна, вай махкахь санна дона, аша вай массара а цхьаьний дона, адамийн дола дина меттиг юй цхьа а хьовсийша. Иза тӀом ма бу, хӀара-м дона, хӀара къемат де дуй дона, къемат де дона, вовшийн да берах уьдур ду, ваша вешех уьдур ву бохуш, санна къемат де ма ду хӀара дона. Да-нана долчу дона ваха йиш йоцуш, доьзал болчу ваха йиш йоцуш, йиша-ваша волчу дона йиш йоцуш, тӀе ваха йиш йоцуш, тӀекхаьчча стаг жирга хеташ дона, цуьнга дона тӀе цамгар ма яла, хьан цунна тӀехь цамгар юй те бохуш. Иза къемат де ду-кх и дац дона. Дуьнен чохь долуш къемат де дона, хӀоьттинчу хенахь шу дона, шаьш рисковать деш, вайна тӀаьхьахӀиттина накъостий рисковать деш, адамийн дахар, церан хьашташ кхочушдеш, молха-маханций, молчунций, тӀаккха цхьа а проблема вай хила а ца хуьлуьйтуш, вай хӀокху баттахь дона, вай хьадогӀуш, цхьана дена дона, чохь проблема ца хуьлуьйтуш, юучунций, молханций дона, больница чу вилла меттиг дона, ца оьшуьйтуш, цхьа а регион юй хьовсийша.